Спорта пуринчен ытла юратакансем Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Паян ҫакна Раҫҫей тата Европа рекордне ҫӗнетни ҫинчен калакан свидетельство панӑ чухне палӑртрӗҫ. Ирхи зарядкӑна кар тӑрса тухнипе ҫак чыса тивӗҫнӗ Шупашкар. Халӗ тӗп хула Гиннесс кӗнекине кӗресшӗн. Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче Хӗрлӗ тӳреме 28 250 ҫын пухрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнакансем ирхи зарядкӑна тухрӗҫ. Ун чухне пурин те пӗр тӗллевччӗ – сехете яхӑн хаваслӑ кӗвӗпе тӗрлӗ хускану пурнӑҫласси. Унта «Счастливы вместе» киносериалта ӳкерӗннӗ Виктор Логинов, Олимпиадӑра тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухнӑ спорт ӑстисем йышлӑ хутшӑнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малтанлӑха хатӗрленӗ 17 000 браслет тӳрех саланса пӗтнӗ. Халӑха шутласа пӗтерме йывӑр пулин те ҫак ӗҫе волонтерсем пурнӑҫланӑ. Вӗсем 150 ҫынна яхӑн пулнӑ. Кашниех ятарлӑ пӗр ушкӑншӑн явап тытнӑ. Ҫамрӑксене интернет урлӑ Шупашкарти волонтерсен базинчен пухнӑ. Вӗсен хӑйсен ӑсталӑхне универсиадӑра тата ытти ӑмӑртура туптанӑ. Хула уявӗ умӗн виҫӗ эрне маларах зарядкӑна хатӗрленнӗ. Эпир ирхи зарядкӑна ирттерме пулӑшрӑмӑр. 150 волонтер пулӑшрӗ. Зарядка умӗн пире мӗнле ҫынсемпе ӗҫлемелле, вӗсене тӑратмалла вӗрентрӗҫ. Пирӗн юратнӑ хула Книга рекордов Гиннеса кӗни пире питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑн тӑван ҫӗршыва питӗ хытӑ юрататпӑр. Паян Пари информаци агентствин президенчӗ Алексей Свистунов Шупашкар пысӑк йышпа ирхи зарядкӑна тухас енӗпе Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекине кӗнине каларӗ. Вӑл хӑй ҫав кун Шупашкара килейменшӗн чунтан хурланни пирки пӗлтерчӗ. Ҫапах Чӑваш наци телекуравӗ уҫӑ эфирта ӳкернӗ видеона пӑхнӑ май Чӑваш Еншӗн питӗ савӑннине пытармарӗ. Ҫав савӑнӑҫлӑ саманта паян пурте пӗрле тепре аса илчӗҫ. Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекин тӗп редакторӗ тата пуҫаруҫи Алексей Свистунов сывӑ халӑх пӗлтерӗшӗ пирки сӑмах пуҫарчӗ. Чикӗ леш енчи ҫӗршывсенчи пек диван ҫинче выртса сӑра ӗҫсе спорта экранпа пӑхса лармалла мар терӗ. Унсӑрӑн пахча ҫимӗҫе ҫаврӑнас хӑрушлӑх пур. Ҫапах та Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассипе ҫӗр ҫинче пуринчен те ирттернине пӗлтерчӗ. Шупашкар 2007 ҫулта чи пысӑк простынь, утиял ҫитти, минтер пичӗ ҫӗлессипе ҫӗршыва тӗлӗнтернӗ. Халӗ Чӑваш Ен рекордсен Гиннес кӗнекине кӗресшӗн заявка хатӗрленӗ. Ҫакна Алексей Свистуновпа Леонид Черкесов алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Хаклӑ хӑнана чӑваш шупӑрӗ парнелерӗҫ. Вӑл уншӑн хӗпӗртенине пытармарӗ. Чӑваш Ен вӑй-хӑватне, кӑмӑлне лайӑх туяс тӗллевпе ӑна килте тӑтӑшах тӑхӑнса ҫӳреме шантарчӗ. Анчах савӑнӑҫлӑ лару-тӑру унпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ. Ҫурҫӗрти Беринг проливне ишсе каҫнӑ Татьяна Александровӑна та паян чысларӗҫ. Вӑл Чукоткӑпа Аляскӑна уйӑракан шыв ҫулне парӑнтаракансен 60 ишевҫӗ йышӗнче пулнӑ. 2 градуслӑ шыв температури ӑна хӑратман. Хӗллесерен пӑрлӑ шывра сывлӑхне пиҫӗхтерет. Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Александрова ҫак ишеве Чӑваш Енрен пӗчченех хутшӑннӑ, тӗнче рекордне лартнӑ. Ҫак зарядкӑра участвовать тӑвакан хула ҫыннисене пурне те эп тав тӑвасшӑн. Осамсӑр действительно ҫак рекорд пулмасть. Питӗ пысӑк тавтапуҫ. 200 ытла хулапа ял тӑрӑхӗнче пулнӑ Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекин ялавӗ хӑйне евӗрлӗ вӑй паракан ҫӑлкуҫ пек, терӗ Алексей Свистунов. Юлашкинчен пурте пӗрле сӑн ӳкерӗнсе ҫӗнӗ рекордсем лартма калаҫса татӑлчӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.